Alors salut, pour l'entretien du thym, suivez la vidéo du début jusqu'à la 13e minute en langue française. يلي بده يعرف أكثر عن الزعتر وكيف يعتنوا فيها باللغة العربية واللي حابب يتابع الفيديو باللغة العربية يتابع الفيديو من الدقيقة 13 لآخر الفيديو. Alors, salut, on va parler aujourd'hui un peu du thym. On va parler de cette variété, je vais vous montrer laquelle. Voilà, c'est celle-là. On a des thym vivaces et des thym annuels. Pour cette variété, ce sont des variétés vivaces. On va parler de l'origine de la plante, ou du thym en général. Pour l'origine, bon, j'ai noté juste quelques étapes. Il va bientôt faire nuit. Ok, pour l'origine de la plante, c'est une plante méditerranéenne qui pousse au sud de l'Europe jusqu'en Turquie pour plonger dans le Levant, donc Syrie, Liban, Palestine. Personnellement, cette variété, elle pousse partout au Liban, dans les montagnes, dans mon village au sud du Liban, dans mon champ d'oliviers. J'en ai plein qui poussent partout, à l'état naturel, et même dans mon jardin. Et à côté de mon jardin, de toute façon, on va parler de la rusticité de la plante. C'est une plante qui est rustique à moins 5 degrés sans problème, moins 8 degrés, mais pour tout l'hiver, mais qui peut supporter jusqu'à moins 15 degrés à condition à des courtes périodes, ça veut dire une semaine, pas plus, pendant tout l'hiver. Sinon, la plante risque de mourir. Ok. Pour l'exposition, c'est une plante aromatique. En général, les plantes aromatiques, elles sont exposées en plein soleil. Pour cette variété-là, c'est le plein soleil. Ne l'exposez pas à la lumière, mais sous le soleil. L'exposition, on a parlé de l'arrosage en pot comme ça, puisque c'est une plante qui va être exposée au soleil si vous voulez la garder en pot. Alors, une fois chaque 2 jours à l'arrosage, mais attention, observez le sol. Elle doit commencer à sécher à environ 3 ou 4 cm de la base. Si le sol est toujours humide, à la base, ne l'arrosez pas. C'est que la plante n'a pas besoin d'eau. En hiver, je peux dire une fois chaque 5 jours, une fois chaque 6 jours, ça dépend de l'emplacement, de la région où vous êtes. Bon, ceux-là, je ne vais pas les garder en pot, je viens de les acheter il y a 3 semaines. Je pense qu'ils ont près de 2 ans et je vais vous montrer pourquoi. Elles vont rejoindre leur frère dans mon jardin au sud Liban que j'ai depuis 2 ans. Bon, quand la plante, quand le thym est en plein terre, en été, moi personnellement en été, je les arrose une fois chaque 5 jours, une fois chaque 6 jours, ça dépend. Parce que les racines se sont déjà installées et vont aller en profondeur chercher eux-mêmes leur humidité, leur nourriture et leurs besoins en eau. En hiver, je ne les arrose pas parce qu'ils sont en pleine terre et il pleut dans le jardin, le sol restera toujours humide. Et quand je dis que la plante a près de 2 ans, regardez un peu l'état des racines. Elle sort du pot. Donc c'est une plante qui doit être rempotée. Maintenant on passe au rempotage et on va parler de la qualité du sol. Pour le rempotage, le thym, s'il veut être vraiment gardé en pot, chaque 2 ans environ, ou voire même 3 ans, rempoter le thym dans un pot un tout petit peu plus grand, avec n'importe quel sol. C'est une plante qui n'est pas exigeante à la qualité du sol. Elle pousse dans les sols calcaires, dans les sols argileux. Pour l'argile, il faut juste vérifier à ne pas trop arroser la plante, parce qu'un sol argileux fait des réserves d'eau, donc attention. Elle pousse, on peut mettre un terreau universel, c'est pas grave aussi, on peut le planter dans un terreau universel ou un terreau spécial plante aromatique. Ça fonctionne très bien. Elle peut pousser dans des terres calouteuses. En fait, elle n'est pas exigeante dans la terre de jardin. Chez moi, elle est dans de la terre de jardin. Elle n'est pas exigeante au niveau du sol. On va parler maintenant de la floraison. La floraison, elle va fleurir les petites fleurs blanches en été. À la fin de l'été, elle aura des graines. Donc, c'est pas important tout ça. L'engrais de la plante, en général, un apport d'engrais une fois chaque 3 semaines, une fois par mois. Engrais spécial au printemps et en été. Engrais spécial plante aromatique
ça sera idéal. Si vous n'avez pas trouvé de l'engrais spécial plante aromatique, ce n'est pas un problème. Au début de l'automne, ou en pot, ou en plein sol, en pleine terre, pardon, on lui fait juste un petit apport de fumier bien décomposé et ça fera bien l'affaire. Bon, pour la taille, à la fin de l'hiver, au début du printemps, on va rabattre les branches au ras du sol. C'est une plante vivace, donc elle va repartir de plus belle à elle va repartir de la base à la sortie de l'hiver, donc à la fin du printemps. À la fin du printemps, déjà, on aura une plante comme ça. Si vous voulez, puisque c'est une plante aromatique et qu'au Liban, on utilise comme de la salade, bon, maintenant, on ne peut pas la tailler, elle est encore petite, mais je vais attendre qu'elle atteigne cette taille-là. On va couper juste les branches en gardant environ 3 cm de la base pour qu'elle se ramifie à nouveau et nous redonner d'autres tiges avec d'autres feuilles qu'on va encore utiliser dans la cuisine. Bon. Maintenant, les maladies, bon, à part les maladies fongiques dues à un excès d'arrosage, elle peut être atteinte par des pucerons. Les pucerons, c'est facile. On pulvérise juste du savon noir ou du savon liquide mélangé à de l'eau. 15 minutes, vous n'aurez plus de pucerons, ils seront tous morts. On a aussi la cicadelle qui est une cousine du puceron. Elle sera plus résistante, donc il faut arroser pendant une semaine, pas arroser, pulvériser pendant une semaine, 2 ou 3 fois du savon, même, non pas 2 ou 3 fois, une fois par jour ça suffit, du savon sur la plante. Ceux qui ne sont pas morts du premier jour vont mourir les jours suivants. Et les œufs qui vont éclore vont mourir, les bébés vont mourir de toute façon. On a les chenilles, on a aussi les chenilles. Bon, ce sont des chenilles de papillons nocturnes, des papillons de nuit qui vont venir s'installer sur la plante, faire des petits œufs, les œufs vont éclore. Et les chenilles vont commencer à grignoter les feuilles de la plante. C'est simple, on retire les chenilles ou les petits vers. Je ne vais pas vous dire de les tuer, on les balance loin du jardin. Qu'ils aillent chercher leur nourriture loin de là, mais pas dans mon jardin à moi. Et on a aussi les cochenilles farineuses, je ne sais pas si... Non, je n'ai pas parlé. Les cochenilles farineuses, c'est simple, on retire les cochenilles, on les écrase, c'est normal, on les tue, on les laisse pas en vie. Hein. Et avec de l'alcool, on pulvérise à la place où était la cochenille, c'est terminé. Et on a les trips. Ah oui. Bon, je parle des trips et je parle des maladies fongiques après. On a les trips. Les trips, ce sont des petits insectes qui vont venir s'installer sur la plante. Ils sont microscopiques, on ne les voit presque pas à l'œil nu. Ils vont venir sucer la sève de la plante et elle va dépérir. Comment les reconnaître? On va voir la feuille, elle va être avec des petits points blancs comme ça. Ça, ce sont des trips. Ce qu'on fait, on rabat les branches atteintes et on les brûle avec leurs insectes là-dessus. Si la plante est vraiment très atteinte, il faut tout couper, elle va reprendre par la base, ou alors, si on a toujours, ils vont dire pulvériser de l'eau 3 à 4 fois par jour sur la plante, environ 1 semaine, 2 semaines, les trips ne vont pas aimer puisque c'est un insecte qui attaque les plantes quand le sol est sec. C'est une plante méditerranéenne et on n'arrose pas, on ne met pas de l'eau sur les feuilles des plantes méditerranéennes, ce n'est pas une plante exotique. Moi, je déconseille. Et je vais dire pourquoi. Donc, si on a toujours des trips, bon, c'est mon cas à moi, dans mon jardin, j'ai beaucoup de trips qui atteignent ce que je fais. Je rabats la plante et dès que la plante commence à reprendre, dès que je commence à voir qu'il y a des trips qui vont venir attaquer à nouveau, ça se voit par les feuilles, comme je vous ai dit, j'utilise une seule fois un insecticide pour les trips, une seule fois parce que je déteste les produits chimiques. Je n'utilise presque jamais des produits chimiques sur mes plantes. Mais je suis obligé, donc je suis obligé. Voilà, c'est tout.
pour l'eau sur les feuilles du thym, elle va vous créer ou de l'oïdium, c'est une poudre blanchâtre qui va s'installer sur la plante, et c'est une maladie fongique, donc elle va tuer la plante, ou alors de la rouille, qui est une poudre orange rouge, qui va aussi s'installer sur la plante, elle s'installe aussi sur les rosiers. Bon, ça si vous avez vraiment mis de l'eau sur les feuilles en grande quantité. En général, pour éviter les maladies fongiques sur la plante, sur les plantes aromatiques ou sur toutes sortes de plantes, on fait un taillis au sol, on met de la paille au sol, tout simplement pour limiter l'évaporation de l'eau en cas de forte chaleur. Voilà. Je pense qu'on a parlé de tout. Ah oui, attends, j'ai un truc très important que je vais dire. Pour l'arrosage de la plante, bon, en général, chez nous au Liban, cette variété pousse partout. Elle va passer environ 5 mois, 6 mois, même 7 mois sans aucune goutte d'eau. Mais comment la plante résiste alors? Ben, tout simplement parce que la plante, elle va pousser dans les montagnes. Et dans les montagnes, le soir, on a la brume. Et c'est cette brume, l'humidité atmosphérique qui va s'installer, qui va descendre, s'installer sur le sol, ou sur les cailloux, sur les roches, qui vont se transformer en eau et que la plante utilisera pour survivre. Donc c'est l'eau de la brume que la plante va utiliser pour survivre pendant une période vraiment sec au Liban. Donc voilà, c'est comme ça dans son état naturel. Et toujours une plante qui se sème tout seul et qui se développe, s'acclimate à l'endroit où elle vit et elle va faire elle-même ses réserves d'eau et elle va résister plus. Bon, cette plante par exemple en pot comme ça, si je la mets, si je l'installe en pleine terre, à côté d'une plante qui s'est semée tout seul, et sans arrosage, la plante qui s'est semée tout seul avec la brume va résister toute l'année, tout l'été pardon, mais celle-là que j'ai plantée moi-même de son pot, je vous assure, en 2 semaines, si vous ne l'avez pas arrosée, vous allez trouver la plante crevée, morte, terminée. Voilà. Bon, c'était tout pour le thym. On a parlé un peu de tout. Bon, les variétés annuelles, on les plante au début de l'été, au début du printemps, pardon, en grains, qu'on va récolter à la fin du printemps ou en été. On peut la planter, on peut les planter aussi en été. Et ainsi de suite. Bon, en hiver, je ne conseille pas, sauf si on est en serre, parce qu'elle ne va pas aimer le froid. Les variétés annuelles ne vont pas aimer le froid. C'est pas comme celle-là. Bon, voilà. مرحبا. اليوم بدي احكي شوي عن الزعتر. بدي احكي عن هيدي الفاريتي، هيدي النوعيه. بعتقد يسموها زباع، بعتقد هيك اسمها بالعربي، انا مسميها زعتر بري. لانه بتطلع عنا بلبنان وين ما كان. هلا بحكي فيها هيدي بعدين، هلا بعد ما وصلت عليها بدي احكي عن الاوريجين. هلا كاتب كم شغله انا. بدنا نبلش بالاوريجين، الاصل تبع البلانت. زعتر بالاجمال نبته اصلا من البحر الابيض المتوسط، من ميله الفوق يعني عم نحكي عن جنوب اوروبا وصولا لتركيا ولبلاد الشام، يعني الليفان، بلاد الشام او المشرق اللي هي سوريا، لبنان وفلسطين. هلا بلبنان كلنا بنعرف انه بتطلع وين ما كان، وقلت لكم حنحكي فيها بعدين. لا روستيسيتي، تحملها للبرد. هيدي نبته بتتحمل البرد من -5 -8، كل الشتويه ما بيأثر عليها. ممكن توصل لتتحمل برد 15 درجة تحت الصفر، يعني -15، بس على مدة كثير قصيرة. يعني أبو جمعة زمان بكل الصيفية بكل الشتوية. هلا بس إذا بتضلها بهيدي الحرارة كل الشتوية، أنا باكد لكم إنه حتموت، ما حتتحمل. اكسبوزيسيون، هيدا المحل اللي لازم تكون تنزرع. مثل اجمالا كل هيدي نبته اروماتيك، بلانت اروماتيك اللي بيستعملوها للطبيخ وهيك لتعطي روايح. نحن بناكلها هلا سلطه بلبنان، بنعمل سلطه زعتر. الاكسبوزيسيون، كل البلانت اروماتيك بيزرعوها اجمالا تحت الشمس.
بالنسبه للزعتر لازم تنزرع تحت الشمس، ما تحطوها على الفي او على الضوء، الزعتر لتنجح بدها شمس. هلا الارزاج السقايه، هلا بالنسبه اذا كان ببو نتاكد انه الارض بلشت تنشف تقريبا عن نص او 3 سم 4 سم من فوق قبل ما نرجع نزرعها، لانه اذا كانت بعدها مرطبه مش لازم ترجعوا شو قلت ازرعها انا؟ تسقوها قصدي. اذا كانت بعدها مرطبه ما تسقوها، يعني الارض بعدها فيها مي والنبته منا بحاجه للمي. هلا طبيعي لما بتكون بالصيفيه وتحت الشمس حيكون في تبخر اقوى، فالنبته حتعطش اكثر، يعني لانه بيكون بطل في مي بالارض تاعولها. السقايه اجمالا مره كل يومين، مره كل 3 ايام. قلت لكم انتبهوا، شوفوا دائما الارض قبل ما ترجع تسقوها، لانه انا ما مني عندكم، ما بعرف انتم وين حاطينها. واذا في شوب اكثر من مكان ثاني، يعني بيروت الشوب غير الشوب اللي حيكون بالجبل مثلا. هلا بالصيف بالشتويه طبيعي ما حيكون في كثير تبخر بالبو، مره كل 4 5 ايام، مره بالجمعه حسب ما عم لكم. شوفوا انتم تاكدوا من الارض تاعكم. هلا انا شخصيا انا عندي هلا اشتريتهم هول من 3 جماع، انا بسقيهم مره كل 3 ايام. حتى لو نحن بالشتويه بس انا بحط لهم شويه مي مش كثير. هلا بدي ازرعهم بالارض مع الزعتر اللي عندي اياهم، هلا زرعهم من 3 سنين، فلما الزعتر تزرعوها بالارض بعد 3 سنين تقريبا، بعد 2 سنين ونص حتى 2 سنين كمان، الشروش تاعولها حتمشي بالارض لحالها وحتروح تفتش على الغذاء وحتروح تفتش على المي، بتكون عملت انستالاسيون، فما عادش بحاجه كثير لمي. مره بالجمعه بعتقد بكفي، انا شخصيا بسقيهم مره كل 5 ايام، مره كل 6 ايام بالجنوب عندي. بالشتويه ما بسقيهم بالمره لانه اصلا عم بتشتي، وعلى البرد المي ما حتتبخر والارض حتضلها رطبه. اوكي شو فينا نقول بعد عن السقايه؟ حكينا عن السقايه. هلا في شيء اخر الفيديو حقول لكم عنه كمان خاصه بالسقايه. هلا الغنبوتاج لما بنرجع نزرعها، هلا هيدي هول بلانت انا متاكد انه صار لهم اكثر من 2 سنين بالارض، لانه بهيدا البو قصدي، لانه ليكوا الشروش تاعولها طلعوا من برات البو. هلا انا اشتريتهم لحطهم بالارض، اشتريتهم من 3 جماع تقريبا، بس اللي بده يترك الزعتر تاعوله بقلب الارض بقلب البو سوري كل 2 سنين ونص تقريبا، بيرجع بينقل الزعتر ببو اكبر شوي مع تراب. الزعتر منا نيئه على الكاليتي تبع التراب، فيكم تزرعوها باي شيء. اذا لقيتوا تيرو خصوصي للبلانت اروماتيك كثير منيح ممتاز، او فينا نزرعها بتيرو يونيفرسال اللي بيمشي على كل البلانت، او حتى تراب تبع الجنينه، حتى تراب كلسيه، حتى تراب اسيد، حتى تراب ارجيلوز. بس انتبه مع الارجيل بتحفظ المي اكثر، فانتبهوا على السقايه. هلا التاي يعني القص تاعوله والتشكيل، شيء طبيعي بالشتاء حتخسر ورقها وحيبسوا شوي الغصون تاعولها. باول الربيع بنجي نكمش هيدي وبس بنقصها كلها من الارض. هيدي فاريتي فيفاس يعني حترجع تفرخ لنا من تحت. هلا لانه بنستعملها للاكل بالربيع، اخر الربيع لما بنقص الزعتر، هلا هي بعدها صغيره لازم توصل للقد لنقصها، او بالصيفيه لما بنقصها كمان فينا نقص منها 2 3 بالسنه. نجي بنقص على 3 سم من الارض او 2 سم لنترك لها المجال يكون عندها براعم وترجع تفرخ لنا لنرجع نقص عنها مره ثانيه او مره ثالثه، لانه اذا قصيتوها كثير من الارض ما عادش تفرخ لكم على نفس الشكل، وبدكم تنطروا للربيع لترجع تفرخ من الارض، ويعني بتكونوا خسرتوا موسم. هلا بدنا نحكي عن الامراض والحشرات. هلا الامراض غير الامراض الفطريه، هلا بنحكي فيها بعدين. هيدي نبته بتيجي عليها المن ولا اهيان. بنجيب صابون بنخلطها بالمي، بنقص عليها ابو 5 دقائق ابو 10 دقائق بتكون المن كله مات لانه كثير حساس.
وعندنا ارابيتا الالمان اسمها سيكاديل. السيكاديل تجي ريزيستانت، يعني عندها تحمل على الاشياء اكثر، فبدنا ندرج تقريبا 3 4 5 ايام على النبته. يلي الصابون يلي ما مات اول يوم حيموت ثاني يوم، اللي ما مات ثاني يوم حيموت لخامس يوم سادس يوم، بس ما بنستعمل مبيدات، انتبهوا. تجي عليها من القطني، كمان من القطني ولا اهيان، بنشيلهم بنكبهم، بنقتلهم بنكبهم، وبنطص سبيرتو على المحل ما كان فيه المن وهيك لننظفها اكثر. واذا في بيض ما بيض ليموتوا او ببيت. هلا بتجي عليها كمان الدود، الدود بتجي بتاكلها ورقها، هيدي دود فراشات نوكتيور يعني فراشات الليل، بيجوا ببيضوا على الزعتر تاعولتنا وعلى عده بلانت اروماتيك مش بس الزعتر. لنتخلص منهم، انا محلكم تحطوا مبيدات، ما بيحطوا مبيدات، تشيلوا الدود، اوكي بابيون فراشه ما تقتلوها، انا شخصيا ما بقتلهم، انا بكبهم كثير بعيد عن الجنينه، يروحوا ياكلوا بالبريه يصطفلوا بس ما ياكلوا لي الزعتر تاعولي. وعندنا التريبس، التريبس انجا من ما بيبينوا على العين، كثير صغار بده ميكروسكوب او لوب ليبينوا، بيجوا بيقعدوا ببلشوا يمصوا الغذاء تبع الورقه. كيف نعرف انه عندنا تريبس؟ الورقه بتكون خضراء هيك بتصير منقطه كلها بيضاء، هيدي تريبس اكيد. اذا كانوا غصنه او غصنتين بنقص الغصنه وبنروح نحرقها، ابدا ما بنخليها بالجنينه، ما بنكبها لانه حيرجعوا يراجعوا. وفي ناس حيقولوا لك طصوا مي على النبته 4 مرات باليوم 3 مرات باليوم خلال جمعه، هيدي نبته انا بفضل ما تطص مي عليها، هيدي نبته منا نبته استوائيه، هيدي نبته ميديترانيان، منا نبته استوائيه لتقص عليها مي، اذا قصيتوا عليها مي هلا بقلكم شو بيصير. التريبس اذا كانوا باول بداياتهم بنقصهم نحرقهم والشتله حيمشي الحال. اذا عندنا كثير تريبس عليها بنقص الشتله كلها من تحت وبنحرقها كمان، حترجع تفرخ لحالها. واذا بحال مثل ما الحال تاعولي انا بالجنوب عندنا كثير تريبس بالجنينه تاعولتي، فما بقدر اتخلص منهم، ساعتها لاني مجبور، انا ما بفضل استعمل مبيدات، بس لاني مجبور بستعمل مره واحده على تريبس، بقصها لما ببلشوا يفرخوا بقص مواد كيماويه عليها لاقتل اذا في شي تريبس ما تريبس، مشان ما ترجع تاذي الشكل تاعولها. طبعا ما عادش بستعمل مره واحده لما تبلش الفرخ، لانه بس ببلش الفرخ لاكلها ما بدي اكل مبيدات انا، يعني الورق اللي بده يرجع يفرخ من فوق ما حيكون في عليها مبيدات سامه يعني دواء الرش. اوكي هلا بالنسبه للمي، منا نبته استوائيه ما بتتحمل، ما لازم تكون تحطوا مي على الورق تبع الزعتر، لانه ممكن يصير عندها اويديوم، الاويديوم هي فطريات بتكون لونها ابيض مثل بودره بيضاء، بتجي بتقعد على الورق تاعول النبته واخر شيء حتقتلها. او الهوي بتجي كمان على الورد الجوري بتلاقوها، كمان بودره لونها اورانج على حمار، كمان مرض فطري، هول كله بيجي لما بيكون في مي على الورق او بيكون في كثير رطوبه بالجو. هلا اذا ما حطيتوا مي على الورق وكنتوا بمنطقه فيها كثير رطوبه، جيبوا باي يعني قش او شيء حطوه على الارض، غطوا الارض تاعولتها، طبعا بس تغطوا بدكم تقللوا سقايه لانه ما عادش في تبخر كثير فالمي حتضلها بالارض، بدكم تقللوا سقايه. على ضربه الشمس لانه في باي عليها، لانه في شيء حاجه بالارض، ما حيكون في هيدي التبخر القوي على البلانت، فما حيكون حتحمل البلانت من انه تجي عليها امراض فطريه. طيب هذا كل شيء كنا عم نحكي عن البلانت، هلا بدنا نحكي شوي عن السقايه وعن الطبيعه تاعول البلانت. هلا بلبنان بنلاقيها وين ما كان بالجنوب بالجبل وين ما كان بتطلع بشكل طبيعي. طيب هيدي البلانت كيف انا بدي اسقيها؟ مره كل 3 ايام، مره كل 4 ايام، وهي بتطلع بالطبيعه بتضاين 4 اشهر 5 اشهر 6 اشهر حتى ولا نقطه مي، لانه ما عم بتشتي ولا اهين من هيك. لانه نحن بلبنان بالجبل في عندنا ندى، والندى حينزل على الارض وعلى الحجر على الصخر، لما الندى حتبقر
الارض او الصخر حتتحول للمي، وهيدي النبته الزعتر اللي عم تطلع بالبريه حتستفيد من هيدي نقط المي اللي عم تنزل وتشرب. يعني النبته لا منا بلا مي، النبته عم تشرب كل يوم بالليل، كرمال هيك بتضاين كل الصيفيه بلا ولا نقطه مي مثل ما نحن بنفكر. هلا بطبيعه الاحوال كل النبات لما بتطلع لحالها بذر توقع بالجنينه وهيك بتفرخ لحالها، هي لحالها بتعمل السكيمات، يعني الاكليمات، يعني بتتعود على الطقس تاعولها وبتتعود على البيئه تاعولتها، بتصير هي تعرف تدافع عن حالها، وبتصير هي تعرف كيف تغذي حالها وكيف بتفتش على المي. اذا جبته على محل كان في زعتر بري طالع لحاله جبته نفس النوعيه وحطيتوها حدها، هيديك تركتوها ولا نقطه مي، حتلاقوا انه هيدي النبته ضاينت كل الصيفيه وما ماتت. بس هيديك اللي زرعتوها انتم بعد جمعتين تيجوا بتلاقوها محروقه ميته خلص، لانه ما طلعت لحالها بطبيعتها، هي انت زرعتها ببو وانت عم تعتني فيها وخليتها للنبته تحتاج الك وما تحتاج لنفسها، عرفتوا كيف؟ فكرمال هيك او بس تزرعوها بدكم تنطروا عليها سنتين ثلاثه لتنمى لتمشي الشروش تاعولها لترجع تتكل على حالها لتتعود على الجو تاعولها، وساعتها بنصير نقل سقي عليها. بتكون رجعت شوي اخذت الانستان سولاج، يعني كانه هي بالطبيعه وخلقت لحالها يعني. اوكي. هلا حكينا عن كل شيء عن النبته، عن الزعتر. قلنا انه في اثنين، في منها فيفاس اللي بتطلع كل سنه ما بتموت، وعندنا الانويال اللي بيزرع بذر مثل هيدا زعتر الورق طويل. هول بذر وانويال يعني بتعيش بس موسم. هلا بنزرعها بذر اول الربيع، فينا نزرعها بالصيفيه، فينا نزرعها يعني اذا كنا تحت الخيمه فينا نزرعها حتى بالشتاء مش مشكله. بس ما فينا نزرعها بالجبل بلا خيمه بذر لانه البرد بتقتلها. منا نبته بتحب البرد، مش هيك عم نحكي عم نحكي اللي بيزرعوها بذر ورقها طويل. طيب حكينا كل شيء عن الزعتر، بعتقد ما عادش في شيء نحكي فيه.